Tinapalabas, nabiit pa ni Laura iti kompanya, nga madlawan ti kinasidag tirik na ni Jumel kang kuana. Iti kadada iti restaurant, nairana ngay mawag ni Menchi, ket nagamak akadwa na ti baro ang nagmerienda. Nadlaw ni Laura asaan ang napagustuhan ni Menchi, taimbaon ni Mr. Gascon ni Jumel ang makimiting. Idi agawi din, nalabsan ni Jumel ni Tricia ang nagpanggipan iti dakas dagiti lalaki. Kastauna iti sangit ni Tricia, kalpasan anay salakan ti baro. Kabigatan na, nasapa anapan ni Menchi iti balayda, kat impadlaw na ti suron na iti ganyam na. Inlaw-lawag na tinapasamak. Saan anaawatan ni Laura ti riknana, kalpasan ti panangitulnog ni Jumel kadakwada nga gabsat. Itapapagayam, denggan nyo ti tuloy ti makalawa sa pakasaritaan arapaulwan, idi binaliwam ti lubong ko. Lito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Kinaya kahit ni Minche ti simurot kadagiti gagayim na iti bar. So, doa talatan di mga diti restaurant. Mapangayam iti bar? Amok ni Menchi, kasla doon tinagbaliwan na. Diya ka mo takasla ta pasugnod ng kanya. Ay, di mabalin ko, na makumikom kami kinipapay ti negosyo mi. Mapampanunod ko lakat nga rin nga. No, idi kumapay na kamamota. Sigala ko man ti inahet ko. Sir Jumel, pangaasiyo, diyak kaya ta madadaal tinasingad a panagayam mi ka ni Menchi. Saan mo kumapanunutan na gungundawayan ka? Ta empleyada ta ka. Amo ka sana ra ito iti umno a lugar. Mariknak nga kaya takin ka. Ulit-taktiak pa kaasi ka ta kayo. Maawatan niyo kumati ka sa saad ko. Mawatan ka. Pakawanin ako. Agayin ayat kami pa ilang kiniminche. Amok ka sana may parbang na ito'y amarikrik nakin ka. Duwa kayon samat laang kinimanong Jumel ang nagkuyog manang Laura. Saan ko nakita ni manang Menchi? Kasla, da kayo mo't tanda agayan ayat. Tricia, anya ka aya? At talaga rodon nga agnerbyusak. Apay anak kadalikap-kap kayo. Masakit kayo kadi? Sika nga ubing, nagado amadmadlaw mo kanyak. Ubingak pa'y ayamanang. Balasa nga kon. Masuron kay samat tan iti kinadagulit ko. Patpatgan ka unay, Tricia. Sika lang ti kapatgan kanyak. Sa anak tupulos amasuron kan ka. Amok manang. Gapo kanyak. Saan nyo pa yan ama panunot ti makiayan-ayan? Madahanon tulat ta kandiday ta a tiyempo. Amangan no, sika ti adan ka ayan-ayat na. Ni manang mat. No makiayan-ayat ha? Amangan no, saan kayon ang makaasawa pa eh? Sutilon nakpay lang. O anya, nalpas mo kanin nagiti assignment mo? Ay, iyon kaya. Mapanak nga rudan iti kwarto. Isarap ko laangan nagito'y insangpet mo amakan. Merienda at tuinton madamdama. Saan ko nagawid ang tirik na kita, Papa? Impiksak lang, timarikrik na kinilora. Jomel, saan amay parbang day tangay na rabit mo?
ang mga noan niya ti panunutin ni Laura. Aklunak. Nagbidutak, Papa. Puno anay baga kede anasaysaya at kuma ani Laura ti kayan ayat mo. Ang agayan ayat kayon kini Menchi. Mabalin. Diyak kaya ta siya ti unang nagpasol. Ngam, anya ti aramitek, Papa. At dan umno anak ko mo. Saan na nasken abagbagaan ka, Jomel? Uwan, Papa. Ikarigatak alipatan ni Laura. Saan mo ariribukan tibyak na? Kaasi ba? May aton uyon na, ti arapaap na, iti kabsat na. Tanda ni gaya man tenga ti Rabi. Ang siririingak pailaang. Kasla ar-ara pa pagpailaang ti kandami ka ni Jomel iti restaurant. Kasla da kami ti agayan ayat ako na ni Tricia. No, muna lang ko mga damat pa nagayat ko kan ko, ana. Ang bata kami ti marikrik na. Kasano da ito'y? Diyak mabalin nga agawan ti pagragsakan ni Menchi. Anay ko. Diyak naman ti ay mo ha. Nagsapakan. Dandanin alas 8 iti pikat. Amo ka na sakit ti olom. Nabartik kay tirapihan niya. Kasano diyak si murot ka dagiti kabarkadak. Saan nakmat na masamo. Inahawis kay di kalman. Ngam kinay kahit mo tinapanitibar. Makagura ka kanyak? Mabalin. Saanan ang maulit tayo siya. Okay, sorry. Ikarik. Amo kapatpat ganak unay, Jomel. Girl, I need you. I need your love. Kunaak no si Maranuka Adagos. Kapampanaw ni Laura. Kaputa nakarakap payla ang ti opisina. Ito'y opisina ti nangayaga kadagiti nalpasan a papeles nga adalem sa pirmaam. Taiso ti bagak. Talaga ang mapangnamnamaan ni Laura, Papa. Napanampay lang ben, Jomel. Napan ko kinasarita ni Minchi. Agasan nyo? Kinaykayat na tinapan ni Jebar ng tikadwami kumakin ni Laura anang rabi iti restaurant. Ay, wala nga ayam. Amo ka di tayo ni Menche? Saan, Papa? Ul-budab, ti kayan ayat mo, lukas na. Papa. Tapno mailiw-liwag mo, ti timao den ariknam kini Laura. Anya nga tanong awisam na ang ni Menche ang kasar kayo. Ha? Kahit yu ang mga sawa kon? Adakan iti umno nga itad. Kabaalam ti agpamilya. Nya kumati pangigawid akeng ka. No, kapngap na kamlaki ide ti marikrik nam kinemenchi. Ikasar mo lang. Apay ang nagsindaay ka. Pagduwa-duwam ka din ti riknam kinemenchi. Gapo kini Laura? Papa, trabaho pa eh. Panunutik pa'y animbag ti amin. Adak, iti kantin dito'y baba, Menchi. Isuasan ka makasinga. Nasaysayat ko mga rod na umayak dita. Ngam, mga nanalpas to di break time mo. Adan sakit importante nga ibagam ah.
Nagsublia ka na gidda kalpasan na nakapanaw ni Jumel. Nasakit yolo kan mululawak namin. Nagapo kayam ni Jomel dita? Isumatlangan na ladawas si Mrak dito yung opisina. Kita man ti panang ipatag ni Jumel kanyak. Talaga nga yayatin nag. Nagsapa nga imay dito balay. No, mumla ko Menchi. Sinalangad nak, no apay ka no, ang kinahikayat ko si simurot ka dagiti kabarkadak. Ngam, ti simurot mo't kan ha. Sana ko mga kaguray ti dayto nga ibagak. Kasla adun ti nagbalbaliwam. Ay, nasumok ko tinagbar idipin mo sa day di Jimmy. Ngam, nagkareakin ni Jomel, nagbalbaliw ako on. Amo ka maawatan nak, gaputay ayatan nak unay. Nagasat ka, Menchi. Iso nga ilalaam ko mati panangipatag ni Jomel kan ka. Amangan no saan kanton amakasarak itikas kan kwa na. Nagsaruno tayo lang asim mangpat manang Lora. Apagtuga ko itay nagtuktok ka. Saan nakakadingain tulnog ni Manong Jumel? Aw-awisan dak itay ka ni Menchi ako muyog ak kadakwada. Ang makababain mat no makasinga ak kadakwada. Anya da ito'y amarikrik nak. Sa narumpan. Agayan ayat da Jomel kan Menchi. Nga mariknak di pa nang ipatag ni Jomel kanyak. Sayang. Trisha, anya ti sayang ako nam. No kumasaan nga agayan ayat da Manong Jumel kini Manang Menchi. Amang ano, da kayo kumanya. Sika no anya lati pampanunutam. Day takit di pa nagadal mo ti ipamaysam. Agluto kan iti pangrabyanta. Ito na ang araw natin. Onya, naragsak ka, Jomel? Sige. San ka di anaragsak iti dahitoy apa naggoyog ka? Siyempre. Di mo ka di makita ti kinaragsak ko. Ay ayatan ka onay, Jomel. Katamok, ay ayatan nakmat onay. Anya nga tano agkasatan? Anya ti kinunam? Ulitek. May kakadino ipagag nagkasatan. Jomel, pasensyakan. Jakmatan... Jak mawatan dirik nak. Kasla makasaan itak. Jak nga minamnamahan nga itchaya mo ti pa nagkasarta. Or ti sumbat mo. Okay. When umano ko tak. Makikasarakan ka, Jomel. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I hope. Sakbay anan-anay amat nagtiriknak ni Lora. Ingkadeg ko nga kasar ko lang ni Menchi, Papa. Jomel, sika tinagkunak ka. Tanangam ti agdesisyon. Panagkunam, omno ti inaramin mo. Into nag-asawa kaming kini Menchi. Malipatak tumatin ni Lora. Saan ko itong ibawing ti imatang ko iti sa bali? Ti may sa agapo no apay nga addadag iti lalaki at umalyaw pa'y laang iti sa bali ang babae. Kat saan da akap-kap na kan ti ikasarda. Ay ayat ni Menchi, Papa. Uray ti kapupudnuan nga ayat, Jomel. Mabalin nga agpao. Ngem gapo tanay jaya mon kini Menchi ti panagkasaryo. Takdaram dayta. Girl, I need you. I need your love.
Nagmalmali man naturugak. Di ka pa ikat naawaganan. Imayak na tan iti malayo. Gaputa ada na pintas na ipadamag ko kan ka, Lora. Anya day jay? Magagaran ka ama-amam, anya. Sikan sabay ka ada maragsakan. Amam ka di. Injayan ni Jumel ti panangikasar na kanyak. Oh, nakigtot ka na sa. Amam jak na naman na kaya't na ko naikasar. Sobra tiragsak ko. Kamaw tiyanan na, agbalinak to na Mrs. Gascon. Kablaawan ka, gayam. Ang mga nentong bigat katrugyan min nga isagana, nagiti masapsapol mi nga agkasar. Mabit lang, ha? Mangisagana kiti meriendata. Ang mga lumiglaw pa'y ni Menche, ti panagluwag. Apay ang masaksakit, anak. Kalpasan anamok ang nagtulagan da Jumel kan Menche, ti panagkasarta. Kabayatan anaragsak ti gayam ko. Kaslamat makudkudot ti pusok. Apay nga minanamamok pa lang ni Jumel. Apay ang nagdiriknakan ko, anak. Manang Lora? Sumrakalatan, sana nakatrang katari daw. Nadlaw ko asaan nyo anaimas tinangan, manang. Madmadi ka diti bagiyo. Agluluwa kayo. Awan na nyaman na dayto eh. Nangag ko tinagsaritaan nyo kini Manang Menchi. Agkasardamot gaya man kini Manong Jumel. Kasanong kayon? Trisha, isudat ti agayan ayat. Kasano nga ipudnok iti kabsat ko. Ang nagpudno ni Jumel iti panagayat na kanyak. Agayatak matan kan ko na. Apay nga rin ngagluluwa kayo, manang. Sana kapakarikutan. Laglagi pa, ma. Si kalaan ti kapatgan kanyak. Agyamanak, manang. No sana gapo ka ni Menchi. Sana kumaan nakapagtrabaho iti kumpanya da Mr. Gascon. Dakkalabah nagdayta kanyak, tamapagadal ka. Ito na ang araw natin. Naimbaga bigat yo, sir. Madanon kayo gayam dito'y opisina ni Jumel. Ay, at to'y dagiti masapul yung papeles. Lora, agyaman na ka. Barang masangok tong asikaswan, inton malam. Uray, saktong ti makamo kadagitan, Jumel. No, apay ngamin ngay may kapayla ang mga opisina. Kat asikaswan nyo kinimenchi tang aldaw ti panagkasaryo. Talaga kaya manatulagan ti kasarda. Sige. Agsubli ako niti opisina. Sige, baba. Isarunok nga ruda ni Diyo opisina yu dagitoy, Mr. Gascon. Lora, abay lang. Agsarita tapay. Jumel? Amok anak lahat kahit tinanggag mo kini Papa. Pagkawanan ako, ma. Kalpasanan ni Pudnok tiriknakin ka. Ingkadeng ko ang ikasar ko ni Menche. Agyang anak iti panagayat mo kanyak. Sapay ko, ma. Tanaragsak to ti panagdanayo ka ni Menche. Agyam anak. No awan ibagayon. Idanon kong dagito'y papeles iti opisina ni Mr. Gascon. Ito na ang araw natin. Sakbay nga mayag dito eh. Napan ko pa inted ti resignation letter ko iti pagtatrabaho. Ha? Ay, awan gayam.
Masapol ang makapagsagana kayo ang naimbag iti panagkasaryo ka ni Jomel. Wen, inton makapagkasar kami kini Jomel, sa anak to nagtrabaho. Ag naetak to ni tidakkel abalay ta. Wana, tagasawa kay itong harudan. Ay, itapay laang magagaranak unayin, Laura. Masigurado nga ang grande ti kasarmi. Menchi, inagtulagan ta, daw asing kay Jibalayo. Wen, ay, napanak iti sigud at trabaho. Inted ko ti resignation letter ko. Nagdiretso akmatan dito eh. Ang mga saan na masangon ni Jomel ti mga opisina, kabayatan ti panagsagana da kini Menchi, kadag iti masapul da iti panagkasarda, Laura. Nagasat ti gayem ko. Nasingpat ni Sir Jomel. Puno da ita. Saan agapota sakti amar. Kinapudno na at damot imun una anakayan ayat ni Jomel. Ngam ni Menchi ti sineryoso na. Papa? Laura? Mabalin ka di arumar kapailaan. At dala pagsaritaan mo kini Papa. Sige, sir. Pagbit kayon samot laang kini Menchi. Papa, saan na matuloy ti panagkasal mo kini Menchi? Inalilaw na ka. At dagaya man imun una anak ikasalan na. Laura, naimbag tayo may kamatlaang dito yung park na imbag kapagsarakan ta. Apay ngagsang sangit ka, Menchi. Anya ti problema? Nagpambarak ka ni Mr. Gascon tapno palubusan nak. Ang mga nasahanan na matuloy ti kasarmi kini Jomel. Naamuan na nasahan ako na balasang. Anya? Laura, naimbag tayo may kamatlaang dito yung parke nga imbag kapagsarakan ta. Apay ngagsang sangit ka, Menchi. Anya ti problema? Nagpambarak ni Mr. Gascon tapno palubusan nak. Ang mga dosaanan na matuloy ti kasarmi kini Jomel. Naamuan na nasaan ako na balasan. Anya? Apay nga minasaan mo nga impudno kan ko, ana. Saan mo pinanunot? Amabalin amaamuan nanto day taapalimad ti kinataom. Anya kakadi? Gayam kakadi talaga, Laura? Inayaban ka taplan di ngayon, nak. Lading itak, pakawanan nak kuma. Ngamno impudnom kuma ka ni Jomel. Awan ti makita ka problema. Tanatay matandi asawa. Alawan, ako kabindot ko. Ngam kayat ko balasa nga kiti imatang ni Jomel. Maawatan ka. Kasano nga itan? No, apay nga inayaman ka. Saan ka kaya makatulong kanya, Laura? Sige, magsubli ka na di opisina. Ulitak, lading itak. Baliwan tantulangan ti agsarita. No di mo masango ti umaijabalain ton rabi. Awagat lak tulatan. Impakadam ka no kini paparumar ka. Nung mapagbit ka matlang. Napanam. Pakawanan dak ko, ma. Anya ka ta? Napanam ko na. Makaungat kayon samat kanya kon. Ipudnok ka na kayo. Nakipagkita ka ni Menchi. Sana ka makagurakin ka. Amumod nga eteng ka. Nakapayasa na si Kati na kayo na ko. Tadwata ko man nagkasara. Pangasiyo. Lading itak.
San adito iti umno apagsaritaan ta may papaniti day tabanag. Aun gayam. Nasingit kayo nga gayam kiniminche. Kat am-am mumunay. Sanda ko mga iraman akagura. Tangay amoy matan. No amoy la kumati panagsagaba na idinatay ni Jamie. Nabayagasan kami ang nagkita. Aging ka iti naamuak ang nakalipatan. Kat naragsakan iti ayan-ayat yo. Nyamatan. Tsak pa yan masursurutan ti trabaho. Kapoy ti pa nakariribok ko. Baliwak man langan ang mga numaong tanak pa. Mariknak ti pa nakaipit ko. Kasla kinaguran ak ni Menchi. Sakit ni Jumela. Di na kaya't asawan nga ibabawi na nga ikasartigayam ko. Sa syakti. Oh, ay, masapul nga ag-focus sa kiti trabaho ko. No saan mo mutla ang amayulo ti agtrabaho? Agawid ka, Jamel. Ang mga numayramraman mo pa ay dagiti empleyado. Nadlaw pekit din ni Laura, anak ko nga dak. Ay, dak ni Minche. Ngamblin no ko naklagayam. Imbagak idiking kadaytan, Jamel. Saan ka nga agdarasutos? Nikad din ko ang ikasar ni Minche. Tapno malipata ko ni Laura. Bidot dayta. Sa may sapay, awatem kuman ti kasasaad ni Menchi no talaga ngay ayatem. Diyak amo papa. Mariribo ka nak. Ti amok ngamin kat balasang pay. Nakaguran samot na ni Menchi kanyak. Kaputadyak mauray nga umay dito'y balay. Inawagak. Saan ba ta sumungsungbat? Sino ka dito? Awagan niyo man ang Laura. Kaslang mariribukan kayo. Ni Menchi. Kinaguran ak sa iti imbagak. Numabalin, jak kayat nga dasan may pagkinawatan. Apay manang. Trisha, ibagakan ka da ito'y. Amangan no saanan matuloy ti panagkasar da Jomel kan Menchi. Kalpasan anadoktalan ni Jomel. Nga da nakikasaran idi ti gayem ko. Apoy ngamin anak ulpod. Sinayang na tinapintas agasat na. Amangan no da kayon ti ipaypayso ni Manong Jomel manang. Girl, I need you. I need your love. Kunak no sana ko na kaya ta kasarita, Jumel. Nga magyaman ako na eh. Amok nga'y ayat anak. Gapoy ti dayta. Kinundawaya mo tanti pa ng ipatig ko. Apay anak gulpud ka kanyak. Makagura kan samatan kanyak. Pakawanan ako ma. Sana kadakas sa babae. Tiyamok at balasang kapay. Diyak nagayatan din napasamak kanyak. Di mo na amuno kasano ti panagsagabak iti. Aging kadimtang ka di biyag ko. Nagbalinak anaragsak manan. Nabudno nga'y ayat anak, Jumel.
Saan ko mga umdas arason na pangguraam kanyak? Ti kadati mo na anak ikasarak. Lading itak. Saan pa lang matuloy, di pa nang kasarta. Anya? Uray, tasan tapay anarugyan din ang ipagnak kadag iti papilis ta. Tingitingin tapay anay pagtirik nata. Kunak no napudno ka kanyak, Jumel. Ugbaw mat kayam ti panakayat mo. Nagtartarasan na pinmanaw. Gamlading itak. Ad-adan nagdwa-dwa ak itiriknak. Mariknak ani Lora tayo itak. Ngam rumbeng kadida ito'y amarikliknak. Nakaturog kaya madako sita nagitaak. Hanya ka ditura sana. Rabiin. Nakaon pa'y lati silaw iti salas. Nagrabin ka umawag ni Menchi. Hello? Laura, gayam ka kadipay laan. Menchi, apay akas tati sa ludsud mo kanyak. Kasla na bartag ka. Ayan mo ka di. Anak, dito'y bar. Umay ka kuma dito'y, no kayat mo. Sa anak nga umininom iti nasangar. Among, nasakit tinagam ko. Kaslawanan ti sirbiti piyak ko. Saan ako na kayat ngay kasar ni Jumel? Anya? Agam, saan narumbang day tangar aramidam? Amangan na niya ti mapasamakan ka. Agawid kan. Makamu di tano niya't mapasamak kanyak. Uray namatay akon. Minchi, saan ka kumangagsaw iti kasta? Dangganak ko ma. Agawid kan. Manang Lora, kasla lang ayo tinapuyatan. Apag iso ko maasumrikak ko man iti kwartok, idi mangag ko nga da kasarsari tayo. Ni Menchi dayjay. Nanda ni Jack na alat iturog ko manan. Madanaganak, ang mga noanyakit iti mapasamak kan kwa na iti bar. Agin inom iti nasangar ni Manang Menchi? Maladingitan launay. Kasla nga saanan amatuloy ti kasarda ka ni Jumel. Masya nakitigayam ko, Tricia. Talaga napudno kayo agayaman niya. Kasanon, ang mga ituloy ni Manong Jumel ti agaram kan ka. Diyak kaya ta panunutan day ta. Agayan ayat na pailaan. Kaslawan kay ti kondisyon na simbrek dito opisina. Nagtutugdud kan sa hapay. Jumel, pasensya ka lakuman. Danda ni sa anak katurog amang pampanunot ka ni Menchi. Apa ni Menchi? Anyat na pasamak na. Imawag idirabi kabayatan ti kada na iti bar. Ladlaw ko anabartakan. Maladingitan launay. Gapo iti saanan apan nakatuloy ti kasaryo. Imbisa masya na kang kwana. Ad-addang mad-aday tiriknak. Ha? Sigod ka ding agin inom ni Winchi. Idipin mo say day di Jimmy. Nasumok na tinaginumi tinasanger. Ang amakadag ito'y. Kasladya ko nam amo tigayam ko. Adun tinagbalbaliwan na. Adugan ti Jack kamo may panggap kang kwana. Sige. Panawang ka pa dito.
Ang mga numasinga ka. Wino, mapantag ka pa iya kantin. Tapno ba bang aran tirik na? Saan kakadi ang makon konsensya at mapaspasamak kan medya ita? Napampanunutan, saan nga umdas arason tinatakuatang tapno di mo ni kasarpay? Inawagak pa ba? Ngam sana sumungsungbat. Nasaktam tirik na na. Ad-adda nga maday tirik na kingkwana itar aramidin na. Kat asino ti ayayat. Denggenak Jomel. Saan mo agon dawayan da ito'y tapno maminpinsanan nga ibawing mo tirik na kini Lora? Sa pakto ti mapanigibalay da papa. Sana da ito'y ti pakabuyatan tayo. Girl, I need you. I need your love. Naimbagta na danon nakpay, Lora. Rumuarak ko mamanen. Anya ka diti mapaspasamak kan kagayam. Di mo kanusungsung-batan dagiti awag ni Jomel kan ka. Imay pa'y anasapa dito'y balayo. Ngam saan nakakanuan na danon? Sa anak namin anaturog dito'y balay di Rabi. Idi nakariingak at daagayam iti kwarto ni Lazaro. Anya ti kunam? Asino tayo siya Lazaro? Makamuka no idano mo dahito kini Jomel. Nabayagan nga agar-arim kanyak dahi chay lumakayon kan may samat na biyuto. Sana guwapo ngam nabakbak nang ngam ni Jomel. Uriyak lagtip pa yung itiday tanamwak. Lora, di ako makayatan ti agsangit. Namumla ko mano kasano ti pa nakaibabain ko. Idi imbabawi ni Jomel ti panang ikasar na kanyak. Adan sakit ti napintas nga ipadamag mo kanyak, Tricia. Kumusta gayam ti panag-examen nyo? Kalkalpas laang itay manang. Saan aday tat ipadamag ko kada kayo? Nakitak ni manang Menchi. Good. Anya, kumusta ti gayam ko? Nabayagan na saan kami nagkita? Saan nakanadlaw? Taan nagragsak damat ngagsarsarita iti dayjay alakay. Awan pa'y gwapo na. Uy, sika maditi na uyaw. Langa namat kit titibak nang. Napintas tinugan na. Ngam amuyo tinadlaw ko kinimanang Menchi. Masikog samat. Uy, saan man natila ibagbagam? Nadlaw ko ngamin abim sugmatan ti buksit na. Limukmag ni manang Menchi. Kasla, imalas paikit di. Nabayag ngagpay sunadyak nakita ni Menchi. Adun samatan ti jak amo paspasama kiti biyag na. Naminado na nakalipat kami kini Lazaro. Iso nga itarasmin ti agkasar. Tapno saan pa'y unay amadlaw da ito eh. Ingrande pa'y mat nga ron ti kasarmi. Nakirelasyon ka iti sa bali? Makikasar ka pa yan? Nagsina kayo ka din ka ni Jomel? Nabarte ka kiti damo nga da napasamak kada kami kini Lazaro. Gaputan na si kuganak. Well, agpay kasarakan ko na. Kaya't mo ka di abalsan ni Jomel? Sana ka mababalaw. Imbabainak ni Jomel. Saan ko nasangitan? Awan, di pa nagbabawig.
taadayo abakbak nang ni Lazaro. Talaga sa balin tigayim ko. Adon tinagbalbaliwan. Amok, may danong nung ito kini Jumel? Menchi, gayam ka. Saan ko masyak ti pakaamon ni Jumel? Kasaritam itinasayaat. Sumagmamanon ang mapalpaliiw ka, Lora. Kas na napakariribo ka. Ibagam no may panggap iti trabaho. Mr. Gascon, sana may panggap iti trabaho daytoy. Nakapagsarita nga tanda Menchi ka ni Jumel? Apay, anya ti ammo, may panggap kinimenche. Kasalon daytoy. Nagkariak ka ni Menchi. Ang mga nakakuran akto. Nangagkuha ni Minche ti pagsarsaritaan nyo kini Papa, Lora. Ay, Jumel, gayam, kumusta kayo ni kinimenche? Nabayagan na saan kami nagkita. O Lora, saan nakpaya sinungbatan? Jumel, maawatan dak kuma. Da kayo kuma ti makisarita ka ni Menchi. Apay, kasta ti panang mulagat mo kanyak, Jumel. Juan, masikog akon? Agkasar ka maki ni Lazaro inton Sabado. Anya? Saan ka naging sisidaw, pay? Amo ka na idano ni Laura dagiti mapasama kanyak. Saan mo kumaakagura? Nabaygasan ta ba si nagkita? Masikog ka kaya man. Ken, magikasar ka pa yun? Idin do tagahin ayat tapay lang? Saan na ka mababalaw? Basol mo. Imbang pa inakalpasan ng imbabawim ti pa nagkasarta. Imbagak iti king katingitingin tapay anay imbagtirig nata. Namin adong inawagan ka, tapno pagsaritaan ta kumati amin. Nalpasan, saanan ang maibabawi pa? Ay, tanak ni Lazaro. Nadungo kanyak. Mapaling at tamat basol ko. Ngam saan tan ngagbinabalaw. Waya-wayaan tan titunggal may sa kadata. Katsapay ko ma. Tanaragsak kay tinagbalin apang ngading mo. Agkuyog talangan na dumaraay iti kasarti kayo mo. Ipakita ka sana nasakit tinakam ko. Jumel, nagsingpat ka. Nagsarita kami anaimbag. Away-awayaan min ditunggal may sakada kami. Nawayakon. Amang iparik na itinapudno apanagat kuking ka, Laura. Jumel, ayatan ka man. Jumel. Agkuyog talangan adumar ay iti kasarti kayo mo. Ipakita ka sana sakit tinakam ko. Jumel, nagsingpat ka. Nagsarita kami animbag. Away-awayaan min titunggal may sakada kami. Nawayakon amang iparik na itinapudno apanagat ko king kalora. Jumel, ayatan ka man. Jumel. Saan mo kumaapanunutan? Agun-gun dawayak dagiti pagtang. Ngem nalabit. Naituding adata ti paray ti tunggal maysa. Mariknak. Anapatek ka kanyak. Nupay kasta. Saan ka matapilitan ang mga klon iti panagayat mo kanyak? Agyamanak, tadayawam ti pangadang ko. No, mamla ko ma. Sikat tinang baliw iti lubong ko.
Laglagi pam kumalora. Ay ayateng kalahon ay. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you. Kamaudyanan na. At damat langan agayat kada kayo. Diyak pa yung amin naputan nga ada nagaram kada kayo. Adamat na kiti nangiparik na iti panaggusto da kanyak. Ngam, saan ko nga inikkan ida iti gundaway apasyaran dak? Ni Manong Jomel laeng tinakaiturid anang pasyar kada kayo manang. Kaputa amok. Nainggay man lang ti panang pasyar na kanyak. Diyak ugali ti mang bastos, Trisha. Aglalo tak agtrab-trabaho ak kadakwada. Nasingpot ka di mati amana? Wen, nakasaysayat ti Mr. Gascon. Kasla sa anak nga empleyado iti panghibilbilangan da kanyak. Awan nga ti problema ken kwa na nga agayan ayat kayo kini Manong Jomel manang. Uray agasawa kayon ton. Anya nga asawa nga ibagbagam. Oy, Trisha, makadlawak kan ka Ulitak manan, ti panagadal mo kuma ti panunutam. Ito na ang araw natin. Panagkunam, maragsakan na menchi adarayam ti kasarna. Saan nga ta adadailam laang ti kinaragsak na? Banagunak. Awan problema iti dayta, papa. Tanagsarita kami anaimbag kini Menchi. Ngam katuam ni Laura. Ang mga noan niya ti panunutan na. Winayawayaan min ti tunggal may sakada kami. Agkasarin. Anya ko mati problema king kuana. Kasla kinay kayat mumutaan ti nagtungpalan ti ayan-ayat yo kini Menchi. Tapno maikan kayo ti kuntaway kini Laura. Pabasa na siya pinagpasol. Sanak ngayon ikan iti gundaway ni Menchi. Namuaklangan ang masikugay man kan makiasawan. Saan mo ang mababalaw, Jomel? Sinugat mo tirik nala. Naibabain iti saan anatuloy akasaryo. Timbaga kiti kengkuana. San pa lang matuloy ti panagkasarmi? Ngam, anya tinaramid na? Jomel. Naragsakan ni Menchi. Impasindayag na pa yung kanya. Anabakbak ng daya al Lazaro, apakiasawa na. Diyak maawatan ti marikrik nak. Agtib-tib pa kayo ak. Inton bigatan ti kasarda Menchi kan daya al Lazaro. Anyan to nga tatim ako na tigayam ko. Inton makita na kami ka ni Jomel nagkuyog iti idadar ay ti kasarda. Ang mga nusan na anam-namaan nga imatangan ti sigod akaayan-ayat na iti pan nakikasarna. Kablaawan kay iti panagkasaryo gayam. Sa anak anaikan iti gundaway amang kablaaw kan kay jay simbaan. Nagado a tao. Sapay kumatan naragsak kay tidit na ni Lazaro. Menchi. Jomel, saan ka anak lawad ako saan? Amo ka di mo namnaman na darayak ti kasaryo. Nagsarita ta iti nasaya at saan ka di? Agyaman na. Ni Lazaro, ang mga nasapsapulan na. Nakita na tayo kat umayan dito. Nasaya at mat, tapno makablaawak mat. Han, gagayam ko ida.
Naragsakan daan ang imatang iti kinagarbo ti kasarta. Agyamanak, iti panangaklon mo. Iti panagay kolor. Ikarik, saan kanto ngagpapawi? Aramida kami nakabalak, amang panagsakin ka. Makaanayan tinapod no apang matag mo amang paragsak kanyak, Jomel. Jak namnamahan na dumtang ta iti daytoy apasamak. Sikatin ang baliw iti lubong ko. Ulitik man yung tagyaman. Siyak dadad na nga gyaman. Kaputan ay kariak nga inayat mo. Maawatak ti kahit mga sawan. Sana napatig kanya ti kasasati may sa ata. Amok ang nadari sa iti posom. May kari ka unay nga etek. Ni papang mo ti pampanunutak. Awan parikot ka ni papa. Nasayat mo ti pagpakita na kingkasan ka di? Iti day di pa nag-apply ko. Nadlaw ko ti kinasaya at nan. Saan nakaimbilang nga empleyada? When, kit may panamnamakin ka. Saan na asupiyatan tayo na ita. Kaya't nakalaunay para kanya. Ada pa nagbain ko kan ka. Angam no, kinayat na ni Meng tsaka ayan-ayat mo. Kaya't nakmat nga ta? Girl, I need you. I need your love. Madlaw ko akas na mababain ka kanya, Clara. Di mo kat may perlang dagiti matam. Mr. Gascon? Kaputa, duwata mutlaangan dito yung opisina. Papalat na tiyawag mo kanya. Ha? Amo yun ti may panggap kada kami ka ni Jomel? Owen, Laura. Nakaragragsak anang ipadamag kanya, idi aklunam ti panagayat na. Ayayatan nakaunay ti anak ko. Ang yamanak no saan kayo matla nga makaungat. No at damat lang pa na kay Karik. Saan ko apang panunutan ti kasasaad ti panagbiyan mo. Sigudan anaasidag tirik na ka. Aglalo tanakitak no kasano ti kinapasnak mong agtrabaho. Gaputan mo kay patag ti trabaho. Sige, agsubli ako ni ti trabaho. No kasapulan dak, payaban dak laang. Agtala kiti ka ba alam ng trabaho? No agkagasat kayon to kini Jomel, doa kayon ton amang imaton iti kumpanya, Laura. Oh, Jomel, danggayan na guminom. Ta di nakbuybuyakan. Hawan ti dakas na ti uminom iti arak, no saan laki di akanayon, ken saan ka ngagbartak. May surusurotak ka na kayo, papa. Amuyo, pinalpaliyo kayo. Kaslanta pa karagsakan nyo. Maayata naggarod kini Laura. Tamanipod nagayan-nayat kayon, mababain matan kanyak. Anya ti makunay, papa. San ka di anasaysaya at ni Laura para kanya? Uray pa'y din ikasarmon. Sana problema day ta kanyak, Jomel. San ko pa'y ngendjaya day taking kuana? Uray klangan na makatorpos ni Tricia. Sa amin ito pagsaritaan, ti kasarmi. Apag isugayam ti Aimee, iti panangitulnong ni Lazaro kanyak. Dumdum sa kapay lang, iti nagluganam, itay dimteng kami. Ay,
Naimbag langit din ta nag-overtime ta, Jomel. Nakita ko man ni Menchi, ti pa nang itulot na kada kami. Ay, dakkel kaya man ti tiyan mo? Wan, nasuro ka na talo bulan da ito eh. Nagdagkal si ka. Naglaing akot nga minamangan na isamak iti soft drinks. Menchi, an-anadam ko matibagim. Aywan gayam. Apay ati mawas ni Lazaro. Ada kasi narak na negosyante. Umay naktulatan sukunan ni Lazaro. Amo, oray lakayan di asawak, nadungo. Dahita tinapatag iti maysa nga asawa. Awan problema kini Lazaro. Maipaay na amin na kayat ko. Isu nga awan pulos pa nagbabawig. No apay abinay anak ni Jomel. Ti amok no makipangrabi kada tayo ni Manang Menchi, Manang Lora. Saan nan samat akayat ti sidaan tayo? Mapanakanudanunan ni Lazaro iti hotel ang nakimitingan na. Apay nga taakas di namutan. Adun ti nagbalbaliwan na. Malagip ko idi balasang paylaang ken nabiit dapay anagden na kini Manong Jimmy idi. Sana na rin tati pagsaritaan ta, Tricia. Ayun gayam. Kasanon no maamuan na nga agayan ayat kayon kini Manong Jomel. Ha? Ay, awan mat nga tati problema ken kuana, Tricia. Naragsaken iti den na ni Lazaro. Eto na ang araw natin, ang araw natin. Oh, nyapay lat ur-urain yung mangantayon. Ako mamakam tulatan ni Papa. Mabisinak nga roden Manong Jomel. Nagimos na dito inorderyo ang makan. Ayun. Madlaw ti saan naruham amang mangan iti Kastoya restaurant. Ay, saan Nakaumayat idin iti Kastoya restaurant. Masansan nga agilibli tipak ng akaadalan mi. Oh, apay anak lat ka, Tricia? Manong Jomel, Manang Lora, ni Manang Menchi dayjay Ha? Huwag nagpaiso. Nakita na tayon. Girl, I need you. I need your love. Amang ano nagsubli ni Jomel. Ada nga tanalipatan na nga imbaga. Kung nagtupay kat, Lora, saan na ka nagpitot? Awanan ka itibain. Manglilipot ka. Menchi. Saan ka nagulbot pa eh? Idi pa'y lakasarmi ka ni Lazaro. Nagatapakon. Nalimod a pinalpaliw kayo. Kat napanaknakak tinaidanon ti may sa nga empleyado ti kumpanya nga da relasyon nyo. Kunak maawan problema mi ti dayta. Nagsarita kayo anasayat ka ni Jomel. Awanan ka itibain na ganyan. May saka pa yung biyangot ka! Nakaramutan gayam ti rupa yung Manang Lora. Nga dadaalon ti kinapintas yo. Jack namnamahan day dyan nga ramidan ni Menchi, Tricia. Nairamraman ka pa Nasakit ti ulo. Gapu iti panang pungot na kanyak.
Impagpagapo ka masikog. Sana pud no ti impabasol na kanyak. Nga inapalak ti relasyon da ka ni Jomel. Saan ko pinadpadakas? Nalawag nga ayatan na pailang ni Manong Jomel, manang. Nakiasawa lang ata iti dayjay alakay, kaputabak nang. Trisha, sana nasaya at tikasta. Saan ka kumangag panunot iti dakas? Anya ko mga ruti kay papananti naramid na. Gusto na. Aguli magkakuman. Tsak namnamaan da ito'y anapasamak itinagbatan mi nga agayam. Sabay kumata si Riring pailang ni Jomel. Saan ko nga ipabigat pa'y daytoy? Kaya't ko alumagan ti Riknak. Tapno makapagtrabaho ak anaimbag inton bigat. Hello? Agyaman akta si Riring kapailang Jomel. Ada ibagakan ka. Naamuanan ni Menchi ti relasyon ta. Kasta ka di. Awan makita ka problema iti data. Ada nasawa na. Kasta unay apong tut na. Tinungpakan pinuhot na. Naganawan ni Tricia nga inramraman na dinangran. Apay nga naramid na rita. Jomel, ay ayatan na kapailaang. Pinabasol na aliniputak. Pagkalmam dirik na. Maturukan. Inton bigatan ti managsalita ta. May papan iti dayta. Sige, pasensya kan no nasingak ti panaturog mo. Pilitak tiyang kidam. Naatap ti tuturugak. Nabayagan nga gayam kami ka ni Menchi. Ti amok. Naragsakan ti gayam ko iti danan ni Lazaro. Kat linipat nan tinagtungpalan ti ayan ayat da ka ni Jomel. Riribukan na kami nga ta ka ni Jomel. Kat addan asawa na. Masyanak iti nakita kalangan ni Laura. Nakarabutan ti rupa na. Naimpag tasaan ang nairaman ti mata na. Madlaw na puyatan, Papa. Ay, dahito yan ti kunkunak iti. Adan asawa ni Minchi. Imparamag na pa idi kanya. Anabakbak ng dayaan Lazaro. Malaksid nung nagpamaranglangan na raksak. Panagunak, napaluksaw mo ide ni Menche. Saan na lagi di nagayataan ti panakailawan na? Gaputa nagsikog, kapilitan nagpaikasar. Mapit lang, Papa. Apay akas na ti panakatugtog diri daw. Nakababay din naramit mo. Pinilit ka nga insurrect dito opisina ni Papa. Tapno sana may matangan dagiti empleyado ti panagis kandalam. Kung ang mata ang malipatak tinaramid mo kanyak, Jomel. Basol mo no apay anaylaw anak ka ni Lazaro. Menchi. May isa ka mata. Maawata kong ti aming Laura. Nagtulagan dak tapno da kayo ti katuluyan ka ni Jomel. Sana pudno dayta. Pinagay ayaman dak. Sikat tiragsak ko, Jomel. Kalpasan tinapaot apan nagsagabak. Tinasakit. Nasingad agayim ko at tinulungak ti... Nakababay din naramit mo. Pinilit kang insurrect dito opisina ni Papa. Tapno sana may matangan dagiti empleyado ti panagis kandalam.
Kunam nga taan nalipatak tinaramid mo kanyak, Jumel. Basol mo no apay anailaw anak kini Lazaro. Menchi, Ay, sakamat! Maawat akong ti amin. Nagtulagan dak tapno da kayo ti agkatuluyan. sana po no dayta. Pinagay-ayaman dak. Sika ti ragsak ko, Jumel. Kalpasan tinapaot na panagsagamat. Pinasagit. Nasingad agayam ko at tinulungak ti. Laura, palubusan na ka makisarita kang kuha. Menchi, palawaam ko matag panunat. Nakababain da ito yung araramidam. Masikog ka na. Panunutam ko apat-patgan na kati asawam. Kahit masakitan lakit Numaman na dahil ito. Apa nagiskanda. Awanan kayo itibain. Linukodak. Kat si Kalora. Awan utang mo anay pag-anakam. Awan utang mo anay pag-anakam. Kas kayam nalipata mo ano saan aga po kanyak. Agkarkarayam ka kumaita itirigat. Pakawanan na ko, ma. Ngam saan ka linoko, Menchi? Laura, panawan na kami pailangan kay ni Menchi. Pabalin. Saan? Di ka pumanaw, babae. Diyak kumakahit ng bagaking ka rito Ngam sikatin ang logo kanya. Saan niya tinaramit mo? Naglawaan kay ti sa bali ang lalaki. Gabukan ka. Sikat ti aking basol. Adak lang iti sanguyong agdingdingag. Tinasaya at pa'y, Jomel. Rumuar kayon kini Laura dito yung opisina. Sakman ti makisarita kini Menche. Awan ti pumanaw kunak. Sige, rumuar kayon. Siya kung ti makaamo kini Menche. May saka pa yakon sintidor. Awan tibain mo alaklakayan. Anya ti ko na Menche. Tsak namnamaon amay turod na kabastusan. Kasanulangan no duha kayo kini Jomel ang nagkagasat. Oh, ikarkarigatak ti agtipel Menche. No sa anak akayat arauban. Makamuka. Ngam ibain mo kumati bagaim. No amuyo lang ko ma. No kasano ti kinasaam ti sagsagabaak iti agtama. Ako ay atik pa ilang ni Jumel. Mawatak ti marikrik na Menche. Ngam akum kuma asaan kayo anay karikin ni Jomel iti tunggal baysa. Saan mo asayangan ti gasat asing mangbaiking ka? Nailaw anak ni Lazaro. Gapo iti gurak ni Jumel. Nasaya at apan nakailawan. Am mo dagiti gagayam ko anay ko siyante ni Lazaro. Nasaya at atao. Mr. Gascon, rumuara ko dito opisina yo. Ngam saan kami pa'y analpas ka ni Jomel. Laura, ang mga nodimon mayulo ti agtrabaho. Gapoy tinapasama. Agawit ka lang. Ngam, Ti kamadanagan, maawatak ti amin. Nasasaya sa paisunod gawit kan. Itulot kan. Sagsubliak tumat lang dito opisina. Uray siga, Jobel. Kalpasan ang may tulod mo ni Laura. Agawid ka ni Jibalay. Papa, Tungpalan da ko ba? pasensya kayo lakuman. No siyak ti akin gapon tinaparnoy nga iskandalo dito'y kumpanya. saan mo apapasulan ti bagim, Laura? Nasagputan kayo matan dito'y balay manang Laura. Adda ka di problema? Madlaw mariribukan tila ngayo. Imay nagiskandalo ija opisina ni Menchi. Anya? Nasakit tinakam ni Menchi kanyak.
Nadadaalan ti panaggayam Awan kano ti utang ko anay bag anak. Kunak man no naragsak ni Manang Menchi iti din na ti asawa na. Impasindayag na pa'y idi, anabakbak nangan ngam damanong Jumel. Amok. Ay ayatan na pa'y laang ni Jumel. Nailawan laang kani Lazaro. Nagsubliak. Ta kumusta ti kasasahan mo? Awan ang yaman na. Uray sa anak ko pinagawid ni papang mo. Wan kayam. Adda napatigarantak. Napanunod ka tapnosan natan aribo ka ni Menchi. Agkasartan. Panagkunam. Agulimak ni Menchi. Ang mga noriribukan na tayo ti mismo akal dawan ti kasarta. Anya? Jumel, dinagdag mo idi ni Menching agkasar kayo. Ngam, anya tinapasamak. Mawatak ti kahit mga asawan. Ngam ipasigurado ken ka. Sa anak tong nagbabawi amang ikasar ken ka. Lading itak. Sa anak makikasarkan ka. Girl, I need you. I need your Talaga sanak ang ka nariribukan ni Mencha. Isumanan to yung mawawag. No muna tadyak masusurutan to'y trabaho. Hello? Di ko nang mata, pagulimagan ka, Laura. Saan kayo nga inggaan na balsan ki ni Joel? Ibalas ko ti panang luko yung kanya. Saan ka alinuko? Saan ka nga gulbot pa'y? Ambisyosa ka. Amok, saan kayo ang makalungaw magkapsat no saan agapo ki ni Jomel? Sana po na dayta. Natarnaw ti pusok anagayat ka ni Jomel. Kanariknak nga ayatan na. Siyak ti ay ayatan ni Jomel. Minchi, madama ti trabaho. No anya ti kunam, agkita tayo ton malam. Saan mo nga idebad ka cellphone mo? Pagdasan. Umayak man ang agiskandalo dita. Pangaasim, pagulimakan na kuman. Diyak kaya ta madadaal ti panaggayam ta. Nagsikat tinang dadaal ti panaggayam ta. Minchi! Minchi! Apay! Anya, initap na ti cellphone na. Anya nga ta tinapasamak ka ni Minchi. Mawatak ti marikrek nam, Jomel. May salaang tikit-kit daw akin ka. Saan mo ko mga itugot ti problema mo nito yung opisina? Papa, nagkadkadan ni Laura ti Jaya ka managkasami. Kasla pagduado anak. Saan mo mababalaw no adda pa nagbutang na, Jomel? Dinagdag mo ide ni Menchi ngay kasar mo. Ngamanya ti inaramin mo. Sa bali akaso di Papa. Saan to ang maulit day jay? Adda kalantagan ni Laura. Saan ati pa nagkasaryo ti pamuspusan? No agulimakan ni Menchi. Ang mga dadapay ariribukan na kayo. Tiyak mawatang kengkwana. Adda na asawa na. Kasanod numamuan ni Lazaro daytoy. Mr. Gascon, adda ka ni Jomel dito opisina yo? Ni Laura, Papa. Imay nga tama na nag-iskandalo ni Minchi. Mabait lang. Laura? Jomel, imawag kanyak ni Lazaro. Intaray na kano iti ospital ni Menchi ta nagpadara.
Nagsayangan. Agupatan na bulan ti sikog ni Menche. Naraglag pa lang. Nakakasi tilangan ni Menchi nga awan pa'y puot na. Jumel, makonsensya ak. Lola, awan basol mo. Tsak pa'y naistoryakan ka. Sakbay ang nagpadara. Imawag kat pinagsasawanak. Ha? Idi kwan, nagasog. Tsak kun amo dagiti si Maruno apasamak. Saan ko akay tababalawin ni Menche? Ngam awan basol mo, Laura. Makabuotan ni Menchi. Menche. Sa dinatirin ko. Na kayo. Pumanaw kayo. Menchi! Patara ni Menche. Napanan ni Lazaro. Mga yabak itinars. Alas 5 itibigat man ang Laura. Italaang ti sakpidyo. Madlaw nga awan ti turog yo. Ay, mariknak ti kapsut ko. Sanak pa'y lang asumrak ita iti opisina. Kumusta ni man ang Menchi? Day tatisan mi anakawidan ka ni Jonel idirabi. Idi makapuot ni Menchi. Nagpadara kabayatan ti panagsarsar ita mi. Kaasimot ni man ang Menchi. Sayang. Adda ko man baby na. Makonsensya ak. Awan ti basol yu manang. Kayo maturugan. Amangan no saan kayo pa'y anangan. Mabisin kayo lakit di. Di mawas kami ka ni Jomel anangan. Sakbay nga intulod nak. Nakasirseryoso tilang ay papa. Ada ka di problema. Nagapon nyo. Imawag ni Lazaro kat nakipagkita king kuwan. Nagdamdamag iti may panggap kada kayo kini Menche. Anya? Nagdamag pa iti may panggap kini Laura. Excuse me, Mr. Gascon. Anya ti dinamag na may panggap kanya. Maluksaw na unay iti pan nakaragrag iti sikog ni Menche. Aywan gayam, kaya't nakakano akasaring ita, Jomel. Kaslamok na niya ti baga na kanyak papa. Ang mga napagimunan nak. Kasano numamuan na no apay anaragrag ti sikog ni Menchi. Madanaganak. Kasaritak ni Lazaro. Awan amok ka pasol ka. Ni Menchi. Hello? Lazaro? Anya? Nagpadaramanan ni Menchi. Girl, I need you. I need your love. Jomel, nakakaasintil ang ni Menchi. Nakutkutungan, nakaluslosyawan. Impanamnama ti doktor anang taming kengkuan. Akalpasan ang naalisunan iti tal. Addan iti natalgada kasasad. Apayanas ka na mapasamak da ito'y ka ni Menchi. Amok nga tilak si Tiamin. Napatagpay lang keng ka. Tigayama. Jomel, nagkutiti may saramay ni Menchi. Agyaman ako na, Diyos ko. Mabati ka titi kwarto ni Menchi. Inakibaga ki ni Lazaro. Anak kapuutan ti asawa na. Sige,
Nakidaman ni Minchi. Manartaraigid dagiti luana. Naimbag tas imbagbat kayan manang Lora. Ito'y pailaang nga urayan na kayo ni manang Menchi. Saan gaya mati kotse ni Jumel tinagluganam? Adda na pananda ka ni Mr. Gascon. Iso nagtaksiak laangan. Agyaman akta sinarungkaran nakgayam. Ituloy yun lang ti agsarsarita. Tamang isaganak iti merienda tayo. Lora, jak may turad ti umay di opisina yo. Mabainak launay ka ni Mr. Gascon. Naimbaga tao ni Mr. Gascon. Lipatan tayo kuman tinapasamak. Jak magawidan tilwak. Basol ko ti amin, Lora. Saan ko manaragrig ti si Kugkono? Andan kasukat na. Lora, manipod idi naragrig ti si Kugko. Kanayonan nga agsubang kami ka ni Lazaro. Anya? Pagpabasulan nak ni Lazaro. Napukaw pa yan ti panagtalik na kanyak. Kanayon nak apabainan. Ti kanulaan kinabak nang natipatpatgat. Iparik nam ati panangayat mo kan kuana. Naragsakan ti panagdan nami idi. Ngamgapo ta pinaadipan na kitigurak. Gapo iti panang riribok ko iti biyagyo ka ni Jumel. Timaten panagdan na kan relasyon mi nga agasawa ti nariribok. Adalat ta panubok iti panagbiag dagiti agasawa. Ti ambok iti. Nung mapadasa kon ti biyag tinabak nang. Naragsaka kon. Ngam baliktad kayam. Basol ko matlaang ti amin, Lora. Nakasagana amang pakawan kini Menchi, Lora. Maawatang no apay anaarabid na ti amin. Kagangay dayta no makulaapan ti panunot na. Naimbag kayo lang na Papa. Katsi ka, Jumel. Napakawan mo ka din ni Menchi? Basta may karin na lakid di. Asan natan ariribukan. Nagsublinti kinasingad ti panagpagayam mi. Ngam tinadagsan na problema na. Kanayon da ka nga agsubang ka ni Lazaro. Pagsilsilosan na ka, Jumel. Anya? Di ka madalagan, Jumel. Tulungan ka ang makisarita kini Lazaro. Gagayim ko dagiti am-am muna ang negosyante. Sana nanas ka na makiraman kayo, Papa. Kan mairaman di sa bali at ako. Siyak di makisarita kin kuana. Agyaman aklaunay kada kayo kini Lora, Jumel. Nagkitawa ko ni ti pamakawan kan ka. Nga mapainak launay. Minchi, urayan tayo ni Lazaro. Saan nakadingay bagaking ka? Tanagkuyog kayo lakuman? Anya? Saan mo pa'y gayam nga mo? Nasigadan nga gayam da Jumel kan Lazaro. Njak amo day ta. Amuyo na niya ti pagyamanak kada kayo. Nakapag kinaawatan kami kin Lazaro, laragsakan ti panagden namin nga kasawa. Amok day ta. Nistorya kanyak ni Lazaro. Ha? Ulitek. Agyamanak manen kada kayo. Agyamanak mat. Nagsublimat lang ang ti kinasingad tanga gayam, Menchi.
Kalpasan ang narisutan ti problema ta kin ni Minchi. Ken naragsak manen ti panagdinada kin ni Lazaro. Paragsakan para itigayam ko, Jomel. Masapol ang naragsak tamatan. Kat awan mat problema iti relasyon ta. San tamat ngagsubsubang. Numabalin, agkasarta ko man. Urayan ta kumapay lang nga makaturpos ni Trisha. Makataon lang agturpos ton. Di pag-isunto. Umanugot ka kuman. Jomel, oray agayan ayat tapay laang, naragsaka kon. Sikat ang baliw iti lubong ko. Sikat ti umunak kan maudi nga ayat ko. Girl, I need you. I need your love.